Moi roztomili, posłuchajcie, co to był bintfel. Kiejsi hańdowni, jak się stawiało chałupę, to mulorze robili chrube mury z cegły, co się ją woziło baj Ścieszyna. W takownych chrubych murach w zimie było ciepło, a jak był hyc, to zaś był chłódek. A dycki w tych starusznych chałupach, w sieni, w piwnicy, lebo a i w kuchyni, gaździno se kozała niechać taką wnękę, ba i na dwie cegły, co wyglądała kapkę jako zamurowane okno. A to był ten bintfel. Jak już mulorze maltą zaciepali ściany, a gazda chałupę wybielili, to gaździnka se wzięli jakąś ich małą firangę, a powiesili nad bintflem, co by im tam żaden nie zaglądał. No a styrkali tam do niego dycki fajne wieca, a ich wachowali, jako prawdziwych skarbów. Dali se tam dycki sól, cukier, kawę, bombony dla dziecek, tej jakieś ich zocne zawarzeliny, owoców, co ich latość było mało, miód, flaszkę wina, sztwiertkę masła, a i przeca pół litra ważonki, co ją polewali babom na szkubaczkach. Ale wiele razy było tak, że gazda bintfel przegrodzili, jako corek w piwnicy, a baj spodek był ich, a wyrch od gaździnki. Gazda tam wrazili dycki pół litra dobrej gorzołki, pospołu ze sztampellą, porę piw, kąsek szpyrki, co jakiś ich czas urzli pitwokiem, bago, a jak kurzyli, to a i falwkę. Tuż ale wiecie, wiele razy było tak, że w chałupie bywała starka ze stazikiem, tuż jeden bintfel na całą familię to było ganz mało. Kupa razy bywało tak, że się kozało mulorzom zrobić porę bintfli. W piwnicy, we waszkuchni, w kuchyni, a w sieni. W ten czas każdy miał swój, a żadnemu drugiemu nie zozierał, co tam do postrzodka dobrego wraził. Tuż ale wiele razy było tak, że się zaczło z bintfla coś ich tracić. W ten czas się dziepro zaczły kurowody. W ponikierych chałupach gaździno se kozali zrobić bintfel, co go szło zawrzić, bo przeca jak robili na polu, lebo odbywali, to nie poradzili uwachować wiecy, co mieli w bintfelu schowane. Ale wiecie, jak baj dziecka sięgały po bombony, choć ich tam już od rana godnie zjadły, to stykło ich żnąć po pazurach, ale wspominam se takowną srandowną pogodkę, co mi ją starociotka wyrządzali, że kiej i furt dziecka sięgały po bombony do bintfela, to ciotka tam wrazili fotografię starego ujca, co oni byli fest przeciwni, ten ujec. Dziecka jak go uwidziały, to już więcej porządne bombony same nie sięgały. W bintfelu był dycki chłódek, w lecie, w zimie, na jor, lebo na jesień. Tuż gaździnki to miały hańdownie jako dziś o lodówkę. Gor w lecie, kiedy chciały, co by im im jakiś jodło dłuższy by dzierżało, to go styrczyły do bintfela. Po tym nie skorzy się do niego użdowało wszystko. Wercaj, jakieś drobne wieca, ale a i baj jabłka, bo w tym chłódku dłuższy były czerwione, a furt gładki. Dziś o bintfel lza uwidzieć iny w starucnych chałupach, kańsik we skansynie, ale jak macie jeszcze jakąś starą chałupinkę kole siebie, to se do niej zdąćcie podziwać, bo może tam nądziecie bintfel, co do niego hańdowni gaździno styrkała swoi skarby.